juon wiik jiṃa. Kōkōṇaan ñan uwe eo jiṃa eo, ekar eṃṃakūt jān kōmeañ. Im kōmeañ ej būroṃōj kōnke ej juon iaan ṃōttameañ me elukkuun active. Juon eo eḷap kuṇaan ñan eklejia eo, jukjuk in pād eo, ṃōn jikuuḷ ko, aolep jikin. Ijo kwōj etal ḷọk, epād Moab ie, ej bōk kuṇaan ie. Im ebwe ameañ kar būroṃōj kōnke aolepen allōñ ko ṃaantak, eḷap an kar reiṃaanḷọk ñan rally in. Im kōmeañ dedicate iien in ñan e kōnke ej aō. Im ej reitok ije iṃaan, ej alwōje. Kaṃṃoolol aolep youth rein kōn ḷōmṇak in eṃṃan. Kile im kaṃṃoolol family eo an ij tōmak rej pād ilowaan ṃwiin. Im aolepen ṃakūtkūt kein jọteen in rainin kōmeañ ej dedicate im kwaḷọk ameañ respect im kaṃṃoolol Moab kōn ijo kuṇaan āinwōt juon eo me ear active ilowaan Youth for Christ eo an Wōjjā. Ej aṃ leḷọk bwijin kabbokbok ñan Moab. Koṃṃool tata. Ekwe, kwōjeḷā al eo jeṃḷọkḷọk ej ṃōttan al ko elukkuun eṃṃan ippān ṃool. Eṃṃan an aer kar dedicate al in ñane. Kōnke ej ṃōttan favorite ko an. Ak kōm bar kōjeañ ruo kōn al. Ṃoktata, bwijin kabbokbok. Kwōjeḷā majority in kōm bōk flu in, bōlen 50%. Im emaroñ jab eṃṃan amieañ roñ kōn wōt amieañ nañinmej. Eñtaan kōm ar kobatok, ikōṇaan kaṃṃoolol Irooj bwe jekdọọn men kein ak kōm ar maroñ kobatok ilo jota in me amieañ. Im bōlen al ko deikaṇe, bwe āinwōt koṃ naaj kijoor ñan lukkuun main event. Ak bar bwijin kabbokbok, bwijin kabbokbok, ṃoktata. Ak jidik wōt kōmeḷeḷe ikijjien partner eo ej bōk jikin kein. Im unin aō kar ba, ñe kwe ruo je kajutak peiṃ, kōnke ikkure in jọteen in rainin ej ṃōttan bwebwenato ko an ilo wōt je. Ewōr iaḷ in kijidik eṇ. Ñe kwōj jerakrōk. Kōnke ñe eḷap ṇo likūṃ iar, kwōj jab maroñ bwe. Im ewōr juon iaḷ in kijidik kwōj ḷoor. Bwe kwōn jab pād ilo men kein. Ekwe ej ṃōttan bwebwenato ko an ilo aelōñ in. Im bar kobaḷọk ippān bwebwenato ṇe, ej bwebwenato ilo kajin. Ekar wōr ruo ḷaddik nejin lōḷḷap. Ekar jiroñ erro bwe erro en jab keid kōtkōt ñe ejjab tōkḷọk, toḷọk. Ej iiō me tiṃoṇ eo ej pād ie. Im kōn aerro kar jab roñjake, erro ar etal im jelṃae tiṃoṇ in. Im jej kaṃṃoolol kōnke bwebwenato in ej bar related ñan ṃato eo ad. Kōn men in jab pokake. Im erro ar eañ tok aerro im lo ke enana men in jab pokake. Okay, eñṇe ilo jọteen rainin. Ej jeṃḷọk bar letok bwijin kabbokbok. Ṃokta. Jen jeḷā. Kajjitōk ippān armej raṇ ilo bwe ren bar kain ko jidik bwe ear kapopo kurere. Kurere, kurere bwe kōṃṃan bwe. Juon. Armej rej pād rej ajri, watch out. Juon, juon. Yo. Jab toto. Kōmaate, kōmaate. Why? Ewōr ri-men ro, raar ba, wōjje Auia. Ekwe eñṇe Auia eo ṇe. Āinwōt bwijin kabbokbok ñan ajri ṇe. Relukkuun nañinmej, ak rej kate er. wōnṃaanḷọk ba wōt jejjo meḷeḷe ilo jọteen in, ṃoktata ikōṇaan kaṃṃoolol Anij. Karuo ikōṇaan kaṃṃoolol aolep youth in ilo aer kar kate er jān raan juon ñan rainin. Eṃōj an kaalikkar tōprak in juon jerbal eṃṃan. Kaṃṃoolol ri tōl rein aṃ ilo youth in. Eḷaptata rein ri tōl kōn ilo eklejia in. Ebar lōñ naan in ij kōmeḷeḷeik ilo jerbal in, ruo renaaj itok im kōnono ilo etan youth in ñan iron out aolep meḷeḷe ko me renaaj likjab ilo aō kōmeḷeḷe. Eḷap ad utiej būruod bwe epād ippād Mayor Joe Uncle. Ej kile eok wōnṃaanḷọk tok. Ba jabdewōt men eo kwōkōṇaan kwaḷọk ak ba ñan kōj ilo jọteen in. Mayor. Koṃṃool tata. Iọkwe in jota ñan aolep. Kaṃṃoolol Anij ilo jọteen in rainin eṃṃan, kōj ej koba ippān doon. Ṃokta jān aō naaj wōnṃaanḷọk wōt im bōktok jejjo naan ko, ikōṇaan kwaḷọk ad kile im kautiej ri tōl rein ad ilo eklejia kein an Kōrā Rālik doon, eḷaptata Board of Director eo, President eo an UCC, Reverend Johnny, im aolep ro uwaan Board of Director eo an UCC ilo aelōñ kein. Kein karuo ikōṇaan bōk iien in eṃṃan im bōk ilo etan ajri rein nejid wōt jān aelōñ eo ad juon im kwaḷọk ad kile im kautiej irooj ro ad reḷḷap ilo aelōñ kein, ilo Rālik im ilo Ratak. Barāinwōt juon special kautiej im kile ñan irooj ḷapḷap eo ameañ jān aelōñ eo, eo ear jab kobatok ilo iien in kōn elōñ utaṃwe ko. Bōtab ear letok an naan in kōjeraaṃṃan kōj aolep ilo jọteen in rainin, letok an iọkiọkwe koṃwōj ilo etan ajri rein nejideañ jān aelōñ eo an kab ilo etan armej ro doon im ro rej ḷọk etan im jutak ilo etan aelōñ eo. Ekoba leadership eo an aelōñ eo, local government eo im council eo. Ebarāinwōt kobatok minister im senator eo ameañ, family eo an. Ejjab maroñ pād ijin ilo jọteen in, ilo program in an ajri rein. Ej pād ilo juon an tōre ḷọk ñan laḷ ko ilikin aelōñ kein, ilo etan aelōñ kein im ilo etan kien eo an. Ij barāinwōt kaṃṃoolol kōn support kab jipañ ko ami wōj kajjojo. Aolep armej in Wōjjā ro me raar bōk kuṇaer ilo juon ak ruo wāween ilo letok peier ñan jipañ ajri rein nejideañ ilo jabdewōt ṃakūtkūt kab eḷaptata ilo program ko me raar bōk jikier ilowaan rainin tok ñan awa kein im minit kein epaak an jeṃḷọk. Juon special kile im kaṃṃoolol ñan ri tōl rein an youth eo an aelōñ in Wōjjā. Ikōṇaan kile president in an youth rein, councilman Ritan Lajar, kab vice president eo im aolep opija ro aer. Ear jab juon jerbal edik ilo wāween aer kar ain doon im kōpooj ajri rein bwe ren maroñ kobatok ilo kweilọk kein ak kweilọk in eḷap an ri ṃōṇōṇō ro ad ilo aelōñ kein. Jeraaṃṃan bwe koṃ ar maroñ kobatok ñan ioon Mājro in ilo kappe kab kūr eo an rein rej tōl kōj ilo eklejia kein an Jeran Raelep Doon. Ij kaṃṃoolol bwe ālikin elōñ iien ko reḷḷap im elōñ men in mālejjoñ ko laḷ in ad ear maroñ jelṃae, āinwōt ad wōj meḷeḷe ke ear etal im bōjrak ṃakūtkūt kein an Youth for Christ ilo aelōñ kein. Emaroñ bōk jikin ilo iiō in kab ilo allōñ in im raan kein. Iar kaṃṃoolol Anij bwe ej maroñ lale kōj im oṇaake kōj ilo kōjparok eo an im kōṃṃan bwe kōj jen maroñ koba ippān doon. Ilo etan aolep armej in Wōjjā im aolepen youth rein im irooj ro am im ri tōl ro am ilo jukjuk in pād eo kab aolep rein me raar kobatok ilo jọteen in rainin āinwōt raar itok ñan jutak im kwaḷọk aer rie ṃakūtkūt kein an ajri rein nejin eañ jān aelōñ eo. Ekoba ro utuutier. Im kōṇaan lewōj juon naan in kaṃṃoolol, eḷap ñan koṃ wōj, eḷaptata ñan ri tōl rein ad ilo eklejia in erūtto tata ilo laḷ in kab aelōñ kein ad, āinwōt board of director eo kōn jabdewōt ṃakūtkūt ko me raar kōṃṃani. Im kōṇaan lewōj aō naan in kaṃṃoolol koṃ. Im kōn ami kar kijenmej im joḷọk iien ko ami raorōk im jibadektok ijin ñan lale pojak kein an ajri rein. Rainin ebweer eñ kar poub, ri tōl ro aer eñ kab jukjuk in pād eo, ekobatok rein me rej jutak ippāer ilo ṃakūtkūt ko raar kōṃṃani ilowaan rainin. Tōmak ke ear bwe ilo kōḷmānḷọkjeṇ kake kab ilo wāween ad wōj kar koba ippān doon, ekkar ñan pojak ko raar kōṃṃani. Ewōr juon kōkajkaj an ri Kuwajleen ej ba, ñe kwōjab mat, ekwe rọọl im kōmmatōmatḷọk ilo kapijuknen eo aṃ ak ṃweo ṃōn jinoṃ ijo. Kōkajkaj in an rikaki Ḷojen kab youth eo jān Ebeye. Ak ippān youth e kab ri tōl ro aer eñ rej ba, ilo jọteen in rainin kōmin tōmak bwe koṃ ar ṃōñā im joñan ami eñ mat, koṃ eñ rat. Kuṇaami eñ naaj make kōjeṃḷọkḷọk. Juon special kaṃṃoolol ñan rikaki rein jinem jemān eklejia ko an Jeran Raelep Doon ilo aelōñ eo. Rikaki Sijen kab rikaki Ḷainamo, Namo, im kōrā in rikaki ro. Jet rikaki ro eḷap aer eṃṃan. Im koṃij lo tokjān jerbal kein aer, eñin ear kōṃṃan bwe bōlen ilo record ñe ejiṃwe, im barāinwōt kobatok ri tōl ro aer. Ej kab wōr juon iien ej itok bukwi youth jān aelōñ eo ñan rally kein an Youth for Christ ilo aelōñ kein. Eḷaptata ilo aer kobatok ioon Mājro. Elōñ rej ba rikaki ro, etan ke rej ba, rej ar jilo kab āinwōt mejjel, jej ba, āinwōt rej jab lukkuun keiki ilo aer ṃakūtkūt, rej jilo. Eṃṃool rej jilo, ak ebwe an ḷōṃaro elōñ men ko reṃṃan me raar kōṃṃani ilo jukjuk in pād eo, eḷaptata ilo jerbal eo. Ñe baj rikaki eḷap, jememān, rikaki Jijen, ekijoñ nañinmej, ak ear jab jeṃḷọk an kate ilo an kōṃṃane jerbal eo. Nañinmej eo an rikaki e, ekkā an kijoñ wōt jikin jijet eo an. A ej kate. Im nañinmej eo an rikaki e juon me edikḷọk, rikaki Namo. Ḷe ebwe an kijoñ kabbōb ḷōḷḷōre ak O, kōjak wōt men kein ak ilo etan ajri ro kab ri-tōl ro aer, im ilo etan irooj ḷapḷap eo ameañ, im aolep armej in Wōjjā, ekoba leadership eo an aelōñ eo, ri-kweilọk eo ameañ. Koṃ kanooj in eṃṃool, im jenaaj bar lo koṃ ilo youth rally in laḷ. Ṃool tata. Okay. Jej bar leḷọk elōñ kabbokbok ko. Okay, jej itok ñan āliktata in pojak in an ajri rein im jenaaj kile er kaki eo jemed. Youth in, Reverend Jijel, ak ijin bwe en wōnṃaanḷọk. Kabbokbok. Ṃoktata ikōṇaan kaṃṃoolol Anij ilo jota in rainin. Kaṃṃoolol e kōn an letok ājmour im aenōṃṃan ñan kōj ilo ad wōj kar kobatok jān awa ko kein jibboñ ñan awa in jej jeḷā ke ejeṃḷọk men otemjej. Eñin jej nōbar Anij ilo wāween ad wōj koba ippān doon. Kein karuo ikōṇaan joḷọk aō bōd ippān President e kab Vice President e, opiij ro ṃōttan ilowaan youth in nejid jān aelōñ eo ba etaer. Iar kōṇaan bwe ren jab kwaḷọk juon naan. Ak ren kwaḷọk aer kautiej er im nōbar er im kile er āinwōt jet ri-tōl ro rej kōṃakūtkūt aelōñ kein ilo mour in jetōb. Im ñan kōjeañ jodikdik raṇ, eḷaptata jodikdik in Wōjjā. Ijeḷā ke iiō eo aō dein ilo aelōñ eo. Ak men eo ij ṃōṇōṇō kake in kōnke imaroñ in kobaiktok koṃwōj ñan youth convention in. Juon in iien wāween ad wōj ippān doon im kalōk doon kōn ta eo jej lo ilo ta kein wōt in ej kōṃṃani ñan kōj ilo aelōñ kein. Eḷaptata koṃeañ youth in Wōjjā. Im ña ikōṇaan bwe koṃeañ ḷak rool. Elōñ jet iaami koṃeañ ḷak rooltok. Renaaj kūr eok juon tikōn, juon koṃwōt. Ālikin ami wōj naaj koba ijin im rool ñan aelōñ eo, koṃwin ḷak rooltok. Kōmin ḷak āñinñin koṃ, kōmij ba tikōn im koṃwōt. Ak President, ikōṇaan joḷọk aṃ kōn bōd kobaḷọk aolepen rein jān Wōjjā. Jān eo edik tata ñan eo erūtto tata. Joḷọk aṃ kōn bōd kōn men kein kōm ar kōṃṃani ilo jota in rainin. Bwe wōt ilo etan opiij ro, eklejia eo, senator, minister, mayor, eḷaptata irooj ḷapḷap eo am wōj. Kōmij ba joḷọk aṃ bōd. Ak emaat naan, ak inaaj kōjepḷaak uwaak jān in. Ij kaṃṃoolol